Кӗркунне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вуникӗ миллион тенкӗ тӑракан кӳлепе калаҫать. Шупашкарти медицина колледжӗнче кластер уҫрӗҫ. Республикӑра спортпа туслисем нумайланаҫҫӗ. Шупашкарта хӑйӑр ҫинчи волейбол лапамӗ хута кайрӗ. Вӑрманҫӑсем старта тӑчӗҫ. Республикӑри вӑрман хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсем спартакиадӑра тупӑшрӗҫ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче ҫитӗнекен ӑрӑвӑн йӑл куллипе савӑнӑҫӗ ытларах пулмалла. Ывӑлсемпе хӗрсен телейне курма туслӑ та пултаруллӑ ҫемьесемпе йӗркелекен мероприятисем те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри нумай ачаллӑ Чӑваш Ен форум. Вӑл кӑҫал республикӑра пӗрремӗш хут иртрӗ. Унта 68 ҫемье хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Ӗҫре туслӑх ҫеҫ мар, телей те туптанать. Ҫакна Чӑваш Енри кил-йышсем те аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпах вӗсем социаллӑ килӗшӳсем ҫирӗплетсе ҫемье бизнесӗсене пуҫараҫҫӗ. Ҫак енпе лайӑх аталанакансем форумра хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Вӗсене итлекенсен йышӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та. Ҫемьесен кӑсӑкланӑвӗ тӗрлӗрен. Пӗрисем тумтир ҫӗлеҫҫӗ пулсан, теприсем йывӑҫран тӗрлӗ япала ӑсталаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшӗсем вара чӗрӗ вӑрӑсемпе мӑйӑрсенчен ҫу туса илеҫҫӗ. Вӗсен ҫул-йӗрӗпе паллашса тӗслӗх илекенсене ҫемье бизнесӗ, социаллӑ контракт секци пухрӗ. Ҫемье медицини, ҫемье туризмӗ, ача кӗтекенсен телейӗ лапамсем те чылай ҫынна пуҫтарса усӑ кӳчӗҫ. Нумай ачаллӑ Чӑваш Ен форум ятлӑ. Питӗ хитре, питӗ илемлӗ. Унсӑр пуҫне чуна савӑнтаракан ман шутпа ят. Ку ят ӗнтӗ ҫак пирӗн халӑхра питӗ тарӑн вырнаҫнӑ выраженине аса илтерет. Корабле мӗнле чӗнен, ҫавӑн пек вӑл малалла пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх шӑвӗ тесе. Форумра ачасене тивӗҫлӗ воспитани паракан нумай ачаллӑ амӑшӗсем хисепе тивӗҫрӗҫ. Вӗсене анне мухтав паллипе чысларӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене тимлӗх уйӑрни питӗ паха. Вӑл та ачасем сывӑ пулни те паха, патшалӑх уйӑрни те паха. Мӗншӗн тесен эпир ӳстеретпӗр, килте ялан ачасемпе, ну, патшалӑх та ҫавна курни питӗ савӑк. Анне ятне тивӗҫлӗ упракансен йышӗнче Елчӗк тӑрӑхӗнчи Валентина Павлова та. Унӑн хӗрӗсем ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ, ҫунат та хушнӑ. Апла пулсан та Валентина Поликарповнӑшӑн вӗсем ҫав-ҫавах ачасем. Усал ятлӑ пулмалла мар. Качча каясси лайӑх пулмалла. Упӑшкасен итлемелле, уважать тумалла. Вӗсен ачисене тоже пӑхмалла, пӑхаҫҫӗ. Ҫавӑншӑн савӑнатпӑр эпир, ҫавӑнпа мухтанатпӑр, савӑнса, хавхаланса пурӑнатпӑр ҫавсемпе. Пилӗк хӗр пирӗн, пурте телейлӗ, ачапчаллӑ, ҫемьеллӗ ӗнтӗ пурте, лайӑх пурӑнаҫҫӗ. Республикӑра 17 пин ытла нумай ачаллӑ ҫемье. Вӗсенче 55 пин ытла ача ҫитӗнет. Ҫак хисепсем ҫулсеренех ӳссе пыраҫҫӗ. Нумай ачаллӑ кил-йышсем социаллӑ пулӑшӑвӑн 48 тӗллевӗпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫакнашкал форумсем хавхалану мелӗсем ҫинчен пӗлме ҫеҫ мар, ҫемье пуянлӑхӗсене упрама, йӑла-йӗркесене аталантарма та май параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен. Медицинӑна ҫӗнӗ хатӗрсем кӗртсех пыраҫҫӗ. Вӗсем ҫынна сыватма ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ. Шупашкарти медицина колледжӗнче кластер уҫрӗҫ. Пӗлӳ ҫуртӗнче медицина ӗҫченӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарти медицина колледжӗ «Профессионалитет» ҫӗршыв шайӗнчи конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи пулса тӑнӑ. Вӗренӳ ҫурчӗ 60 миллион ытла тенкӗлӗх грант ҫӗнсе илнӗ. Ҫак грантпа тата республика хыснинчи 2 миллион ҫурӑ тенкӗпе усӑ курса ҫуллахи вӑхӑтра колледжра ултӑ енпе уйрӑмсем йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче студентсене ҫӗнӗ технологисем кӗтеҫҫӗ. Пациент открыл глаза. Как вы себя чувствуете? Чувствую себя хорошо. Ҫын евӗрех калаҫакан манекенсем студентсене вӗренӳре пулӑшса пыраҫҫӗ. Вӗсем ҫинче укол тума, система яма, пӗрремӗш пулӑшупа тивӗҫтерме хӑнӑхаҫҫӗ. Вӗренсе тухсан ҫӗнӗ хатӗрсене алла илме сахалран та ҫулталӑк кирлӗ. Ҫавӑнпа та колледжра илнӗ пӗлӳ сыватмӑшра тӳрех ӗҫе кӗме май парӗ. Кластер уҫни питӗ кирлӗ. Кунта студентсем ҫӗнӗ технологисене вӗренсе, вӗренсе пӗтерсен. пирӗн пата ӗҫлеме килеҫҫӗ. Пирӗн поликлиникӑра ҫавӑн пекех оборудовани тӑрать. Ҫӗнӗ технологисене алла илсе пирӗн пата килеҫ. Раҫҫейри кун пек лабораторири пӗрремӗш опыт. Ҫавӑнпа та эпир шанатпӑр, урӑх регионсенчен студентсем килсе вӗренсе усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисемпе ҫын организм пайӗсене ҫӑмӑллӑн тата вӗсене куҫпа курса вӗренме пулать. Кунсӑр пуҫне ҫак хатӗрсемпе дистант мелӗпе те пӗлӳ шайне ӳстерме май пур. Кунта эпир практика тӗлӗшӗнче вӗренетпӗр. Шӑл юсанӑ чухнехи тапхӑрсемпе паллашатпӑр. Эпӗ малалла вӑтам пӗлӳ илсен аслӑ пӗлӳ илме тӑрӑшатӑп. Ҫавна май кунта вӗренсе тухни пулӑшса пырӗ. Пӗрремӗш пулӑшу пама кашнин пӗлмелле. Кластерта малашне васкавлӑ пулӑшу машинин водителӗсене те вӗрентӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра колледжра вӗренмелли транспорт пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Степан Гурьянов. Ӗҫ урлӑ кӑна ҫын пурнӑҫ илемне туйма пултарать. Ӗҫ тӗрӗс ҫул ҫине тӑма та пулӑшать. Ҫакна шута илсе Раҫҫей Федерацийӗнче 2017-мӗш ҫултанпа суд йышӑнӑвӗпе айӑпланнисене ирӗксӗр ӗҫлеттереҫҫӗ. Вӗсем юсанмалли центрсенче вӑй хураҫҫӗ. Ҫавнашкалли халӗ Етӗрнери ҫӗвӗҫ фабрикинче те уҫӑлчӗ. Юсанмалли центр уҫас тӗлӗшпе предприятипе Чӑваш Республикинчи айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераци тытӑмӗ иртнӗ ҫултах килӗшӳ тунӑ. Халӗ мӗн палӑртни пурнӑҫланчӗ. Паян Етӗрне хулинче юсав центрӗ уҫӑлчӗ. Ку ӗнтӗ Чӑваш Республикинче ҫиччӗмӗш центр пулчӗ. Кунта утмӑла яхӑн айӑпланӑ хӗрарӑм валли ӗҫ вырӑнӗ тата пурӑнмалли условисем йӗркеленӗ. Паянхи куна 34 айӑпланӑ хӗрарӑм ҫӗвӗҫ пулса фабрикӑра ӗҫлеҫҫӗ. Юсанмалли центра предприяти хӑй шучӗпе ҫӗнетнӗ. Пурӑнмалли майсем чаплӑ кунта, ҫывӑрмалли, апат хатӗрлемелли тата ҫимелли пӳлӗмсем. Центрӑн лаптӑкӗ 700 тӑваткал метр, вӗсенчен 264-шӗ пурӑнмалли шутне кӗрет. Халӗ кунта 30 хӗрарӑм кун кунлать. Вӗсене тивӗҫлӗ шалупа тивӗҫтернӗ. Центрта ытти регионран та нумай. Кострома, Калуга, Иваново, Ульяновск, Орел, Саратов, Челябинск облаҫӗсенчен. Етӗрнери юсанмалли центр республикӑра ҫиччӗмӗш, вӗсенче пӗтӗмпе 411 ҫын ӗҫлеме пултарать. Юсанмалли центра «Промтрактор» пӗрлешӳре те уҫма тӗллевлеҫҫӗ. Унта 110 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Отяков, Борис Андреев. Пурнӑҫра тӗрӗс ҫулпа пынӑ ҫӗртех хӑшӗсем кукӑр ҫул ҫине пӑрӑнаҫҫӗ. Саккуна хирӗҫ каяҫҫӗ, наркотик хутӑшӗпе эрех-сӑрапа ҫыхланаҫҫӗ. Ун пек ҫынсене йӗркеллӗ пурнӑҫа хӑнӑхтарма пулӑшу кирлӗ. Ҫавна май Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи юсанмалли ҫиччӗмӗш сиплев учрежденийӗнче уҫӑ алӑксен кунне йӗркеленӗ. Пурӑна киле тус-юлташсем те тӗрӗс ҫул ҫинчен пӑрса яма пултараҫҫӗ. Вӗсене шанса теприсем ҫын сывлӑхне хавшатакан, ӑс-тӑнне анратакан япаласене тутанаҫҫӗ. Тӗрлӗ наркотик хутӑшӗпе тата эрех-сӑрапа туслашнӑ хӗрарӑмсем Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи юсанмалли ҫиччӗмӗш сиплев учрежденине лекнӗ. Вӗсене йӗркеллӗ пурнӑҫа таврӑнма виҫӗ уйӑхра пӗрре ҫывӑх тӑванӗсемпе тӗл пулмаллине йӑлана кӗртрӗҫ. Айӑпланӑ хӗрарӑмсем ҫак куна питӗ кӗтрӗҫ, нумай хатӗрленчӗҫ. Ашшӗ-амӑшне, ачисене, упӑшкисене питӗ чаплӑ концерт кӑтартрӗҫ. Администраци сотрудникӗсем хӑнасене хӗрарӑмсем пурӑнакан условисемпе паллаштарчӗҫ. Тӑвансемпе ҫыхӑну тытасси айӑпланӑ ҫыншӑн питӗ кирлине шута илсе ҫакӑн пек мероприятисене пӗрмаях ирттерме йышӑннӑ. Мам патне паян килнӗ анне. Макӑртӑмӑр, култӑмӑр, концерт пӑхрӑмӑр. Аннене курсассӑн Шутсӑр киле каяс киле килсе пулчӗ. Хӑвӑртрах киле каяс тесе эп ташлатӑп, юрлатӑп, ӗҫлетӗп, питӗ тӑрӑшатӑп. Айӑпа кӗнӗ хӗрарӑмсем йӑнӑш тунине ӑнланаҫҫӗ, киле ҫывӑх ҫынсем патне таврӑнма ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова. Уй хыҫҫӑн уй пушанса пырать. Уяр кунпа усӑ курса хир карапӗсем иртен пуҫласа каҫчен уйра ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Енре 259 пин ытла гектар ҫинчен 8 пин те 863 пин тонна тӗш тырӑ пухса илнӗ. Шӑмӑршӑ тата Елчӗк тӑрӑхӗсенче вырма пӑтти ҫинӗ те. Патӑрьелсем, Вӑрмарсем, Канашсем ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 493 пин тонна тулӑ, 27 пин тонна ыраш, 268 пин тонна урпа пӳлмене кӗнӗ. Кӑҫал тухӑҫ пӗлтӗрхинчен сахалтарах. Ку эрнере республикӑра гектартан вӑтамран 33 центнер тухса пырать. Хирсенче ӗҫ шавӗ кӗрлесе тӑрать, ҫӗр ӗҫченӗ мӗн ҫитӗнтернине вӑхӑтра пуҫтарса кӗртессишӗн тӑрӑшать. Ҫӗрулмие хальлӗхе 223 гектар ҫинче пуҫтарса илнӗ. Тухӑҫ пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтринчен лайӑхрах, гектартан 212 центнер пухӑнать. Каҫалсен кӑтартӑвӗ ик хут пысӑкрах. Пушаннӑ уйсене сухаласах пыраҫҫӗ. Хальлӗхе кӗрхисене акма 86 пин гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Ку ӗҫ иртнӗ ҫултинчен лайӑхрах пурнӑҫланать. Канашсем, Патӑрьелсен, Улатӑрсем, Етӗрнесем кирлӗ чухлӗ ҫӗр сухаласа ӗлкӗрнӗ те. Пур тӑрӑхра та кӗраки пуҫланнӑ. Хальлӗхе 39 пин гектар ҫинче тулӑ тата ыраш вӑй илет. Хуҫалӑхсем хӑмлапа та ӗҫлеме пуҫланӑ. 7 гектартан 11 тонна симӗс ылтӑнна татма ӗлкӗрнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Раҫҫейре кушаксемпе йытӑсен уртаракан чир пулнине чылай тупнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫӗршывра пурӗ 571, республикӑра вара тӑватӑ чӗрчуна чирлине палӑртнӑ. Урнӑ чӗрчунсенчен мӗнле сыхланмалла? Килти кушаксемпе йытӑсене чиртен мӗнле хӳтӗлемелле? Ку тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари служби йӗркеленӗ брифингра сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре икӗ урнӑ кушака тупса палӑртнипе карантин кӗртнине пӗлтернӗччӗ. Пӗри вӑл Шупашкарти Кривов урамӗнчи 17-мӗш ҫурта хирӗҫ ачана чирлӗ кушак ҫыртнӑ. Теприне вара Вӑрнар тӑрӑхӗнчи ҫул ҫинче тупнӑ. Ветеринари службинче тӑрӑшакансем килсӗр чӗр чунсемпе хамӑра мӗнле тытмаллине аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Ҫак тӗлӗшпе паян Чӑваш Енре ӗҫлӗ тӗл пулу иртрӗ. Ветеринари тытӑмӗнче тӑрӑшакансем уртаракан чир пирки сӳтсе яврӗҫ, малалла мӗнлерех ӗҫсем туса ирттерессине палӑртрӗҫ. Кам килте выльӑх-чӗрлӗх усрать, кушак, йытӑ, ӗнесем те, сурӑхсем те, усем пурте профилактический вакцинаци тумалла урнӑ чирӗнчен. Пирӗн кашни районта ветслужба пур. Ҫав ветслужба укҫасӑр урнӑ чиртен профилактический укол туса параҫ. Ҫамиех та калас килет, эпир халь хулара тӑвасшӑн мобильный пункт передвижной. Килтен пӗр, пӗр двортан тепӗр двора ҫӳресе урнӑ чиртен кушаксне, йытсне ҫамик укҫасӑрех бесплатно туса регистраци тӑвасшӑн. Урамри килсӗр кушак йытта тытма юрамасть. Вӗсене усрава илсен чи малтан ветеринари службине илсе каймалла, регистрацилемелле. Кашни ҫулах чӗр чуна уртаракан чиртен вакцинаци тумалла. Чӑрмавлӑ лару-тӑру сиксе ан тухтӑр тесен тимлӗ пулмалла. Килти чӗр чун хӑйне япӑх туйнине курсан тӳрех ветеринари службине васкамалла. Урнӑ чир чирлени пирки калас килет, сӗлеке юхтарать. Кушак та, йыт та малтан усӑм вот ачашланаҫ ҫын патне пырса, но кайран илсе ҫыртма та пултараҫ. Никам та уна пӗлме пултараймасть. Ҫавӑнпа кушаксене палламан кушаксене, йытсене, вот юлашки случай те пӗр кушак выртнӑ обочинӑра ҫул панче, ҫампиксене тытмалла мар, горячий телефон горячей линипе сообщать тумалла ветслужбӑна, усӑ мӗнпур ӗҫсене, профилактический ӗҫсене ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова. Цифра хатӗрӗсем тата IT-технологисем ҫинчен ҫырма е ӳкерме кӑмӑллатӑн-и? Апла ку хыпар сирӗн валли. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн, информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви Цифрӑллӑ Чӑваш Ен конкурс пуҫарнӑ. Унта 18 ҫултан аслӑрах журналистсемпе блогерсем, интернет-порталӗнче ӗҫлекенсемпе хастарсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ сакӑр енпе иртет. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ интернет кӗшне киле, хут укҫасӑр Чӑваш Ен, хӑрушсӑр информаци тавралӑхӗ, эпӗ IT суйлатӑп тӗп номинацисем шутланаҫҫӗ. Конкурса тӗрлӗ жанрпа тата форматпа хатӗрленӗ ӗҫсене те йышӑнаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче репортажсем, подкастсем, социаллӑ роликсемпе статьясем, эссесем те пулма пултараҫҫӗ. Чи кирли – вӗсене интернет-лапамсенче е массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче 2022 ҫулти чӳк уйӑхӗнчен пуҫласа кӑҫалхи юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗччен вырнаҫтармалла. Мала тухакансене конкурс партнерӗсенчен чаплӑ парнесем кӗтеҫҫӗ. Тӗплӗнрех Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн, информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерствин сайтӗнче пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Чӑваш Енре волейбол вӑййи ҫулран-ҫул аталансах пырать. Республикӑра спорт объекчӗсем ҫулсерен илемленсе хӑтланса пыни, ҫӗннисем те сахал мар пурнӑҫа кӗни аван палӑрать. Шупашкарти залив хӗрринчи юрӑҫӑ уйӗнче спорт тумӗ тӑхӑннӑ халӑх чылай пухӑннӑ. Сӑлтавӗ урамри волейбол вылямалли ҫӗнӗ лапам уҫӑлни. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитрӗ. Спорта кӑмӑллакан яш-кӗрӗме ӑнӑҫу сунчӗ. Волейбол вӑййи каччӑсене те, хӗрсене те илӗртет. Уҫӑ сывлӑшра киленсе выляни вара сывлӑха ҫирӗплетнисӗр пуҫне кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклет. Ку проекта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Раҫҫей Дорбанк пӗрлешӗвӗн председателӗпе Глеб Горин пуҫарӑвӗпе Шупашкар хула администрацийӗ пурнӑҫларӗ. Ӑна валли 8 миллион укҫа-тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Строительство ӗҫне «Водоканал» пӗрлешӳ пурнӑҫларӗ. Ҫакӑн пек ҫӗнӗ площадка уҫӑлни питӗ савӑнтарать. Халӗ ачасем выляяҫҫӗ. Питӗ лайӑх, питӗ килӗшет. Малашне Чӑваш Ен тӗп хулинче пляжри волейбол енӗпе тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусем ирттерӗҫ. Ҫакӑн пек питӗ илемлӗ площадкӑсем туса пачӗҫ. Эпӗ шутлатӑп, питӗ лайӑх парне пирӗн спортсменсем валли. Эпӗ шутлатӑп, ҫакӑн пек хитре лайӑх площадкӑсенче пирӗн тата ҫӗнӗ спортсменсем, ҫамрӑк спортсем тухса тӑрасса шанатпӑр. Площадкӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 3600 тӑваткал метрпа танлашать. Пурӗ хӑйӑр ҫинче волейбол валли тӑватӑ лапам ӗҫлет. Вӗсен сарлакӑшӗ 16 метр, тӑршшӗ 8 метр. Чӑваш Енре ҫак спорт тӗсӗпе 35 пине яхӑн ҫын кӑсӑкланать. Регионти 27 спорт шкулӗнче волейбол уйрӑмӗсем пур. Эп Елчӗк районӗнчен ҫакӑнта волейбол выляма килнӗ. Эпӗ волейбол вӑййипе тӑваттӑмӗш класранах выляма пуҫланӑ. Эпӗ волейбол вӑййине сакӑр ҫул выляп. Паян эпӗ ӑмӑртуна ҫак волейбол выляма килнӗ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнса илме тӑрӑшасшӑн. Патӑрьел тӑрӑхӗнчен килнӗ вырӑнти чемпионсен ушкӑнӗ те стрит лапама ырларӗ. Эпӗ волейбол вӑййине юрататӑп. Виҫҫӗмӗш ҫул тренироваться тӑватӑп. Кунти площадка питӗ лайӑх. Паян соревнование килтӗмӗр. Пире питӗ килӗшет. Ҫакнашкал проект регионшӑн пӗрремӗш мар. Иртнӗ ҫул та тӗрлӗ пӗрлешӳ пулӑшнипе Шупашкар кӳлемӗшӗнче урамри баскетбол центрне уҫнӑччӗ. Волейбол лапамне уҫнӑ вӑхӑтра кунта мал ӗмӗтлӗ ывӑл-хӗр республика шайӗнчи пляжри волейбол фестивалӗнче хутшӑнма хатӗрленнине те асӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Павел Редков. Вӑрман пирӗн ҫӗршывӑн тӗп пуянлӑхӗсенчен пӗри. Ӑна сыхласси пирӗн тивӗҫ. Тӑххӑрмӗш ҫул ӗнтӗ Чӑваш Республикин вӑрман хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсем професси уявӗ умӗн пӗрлешсе ӑмӑртӑва хутшӑнаҫҫӗ. Спартакиадӑна хутшӑнакансем уйрӑмшарӑн та, ушкӑнсемпе те тупӑшрӗҫ. Вӑрнар вӑрманҫисем республикӑри спартакиадӑра ҫӗнтерчӗҫ. Вӑрман пурлӑхӗпе тирпейлӗ усӑ курассине, ӑна пуянлатассине профессионалсем кӑна мар, кашни ҫыннӑн асра тытмалла. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, симӗс пуянлӑх управҫисем професси уявне авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал вӑрман хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсем пархатарлӑ Патӑрьел ҫӗрӗ ҫинче тӗл пулса спартакиада ирттерчӗҫ. А сегодня, уверен, среди работников лесного хозяйства будет тоже свой батыр. Спартакиадӑна хутшӑнакансем ал вӑйне виҫессипе тупӑшрӗҫ, 5 сантиметр тата 10 сантиметр тӑршшӗ пӗренене татӑк туса вӑхӑтпа касрӗҫ, GPS-навигаторсемпе ӗҫлеме пӗлнине кӑтартса пачӗҫ. Дартс вӑййи те пухӑннисене хӑй патне кӑчӑк туртсах чӗнчӗ. Тӗл перекенсене балл парса мала тухма май туса пачӗ. Ӑмӑртакансем ушкӑнпа ӗҫлеме пӗлнине вӑрӑм йӗлтӗрсемпе йӗркеленӗ хӑнӑхтарура, михӗсемпе сикмелли конкурсра, кенгуру евӗр сиккелемелли чупура, шайбӑна мечӗкпе ылмаштарнӑ хоккей ӑмӑртӑвӗнче тӗрӗслерӗҫ. Хастарсем вӑрман хуҫалӑхне тирпейлесе хӑтлӑх кӗртес енӗпе те ӑмӑртрӗҫ. Попробуйте наш фирменный квас. Квас? Да, у нас пасеку, мы свою пасеку имеем. Только в опытном лесице есть своя пасека. Все домашним хлебом. Пултарулӑх вӑрманӗ 2023 номинаци вара юрӑ-ташӑпа ҫывӑх ушкӑнсене пӗрлештерчӗ. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх, Йӗпреҫ вӑрман хуҫалӑхӗ виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ. Эпир хамӑрӑн коллективпа кӑна мар, пӗтӗм республикӑри командӑсемпе, пӗрле ӗҫлекенсемпе тӗл пулса калаҫатпӑр. Хамӑрӑн пӗлӳсемпе кӑна мар, ӑмӑртура та, калаҫса та илетпӗр. Вӑрман хуралӗн ӗҫченӗсем иккӗмӗш пулма пултарчӗҫ. Вӑрнар вӑрманӗ иккӗмӗш ҫул спартакиадӑра ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑрать. Чӑваш Ен вӑрманӗ малашне те пире кӑна мар, пирӗн ачасемпе мӑнуксене те хӑйсен пуянлӑхӗпе тата илемӗпе савӑнтарасси пирки иккӗленмеҫҫӗ регионти ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗ тата экологи министерствинче тӑрӑшакансем. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Ольга Иванова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.